Sidone nyar lur. Pion crown wheel anyar. Halo bro, selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan saya di channelnya Wong Bengkel, berbagi tips seputar otomotif. Ini ada mobil 120 kepala tepak, punya langganan kita yang baru beli kemarin sore, diantar dari beli, belum sampai di rumah, dimana di jalan untuk gardanya bersuara ngorok. Untuk si pemilik mobilnya langsung mampir ke bengkel untuk minta dicekkan untuk bagian gardanya. Ini untuk mobilnya kemarin dibeli dengan harga 125 juta, 120 kepala tepak, tapi udah modif ya lur. Sudah power steering, juga udah pakai turbo intercooler. Langsung saja kita cek untuk bagian gardanya. Ini untuk gardanya, kemarin saat dibawa dari penjualnya di jalan, untuk suara gardanya kalau masuk gigi 4 ngoroknya kenceng lur. Speleng gardanya pun udah banyak ini. Masalahnya mobil ini dibeli sudah nonggok selama 3 bulan nggak jalan. Langsung kita lihat bersama untuk isi dalam gardanya seperti apa. Tapi sebelum dibongkar gardanya, demi kenyamanan kita kerja, karena ini bak dam, untuk baknya kita naikkan, kita ganjal untuk bagian bak belakangnya pakai kayu seperti itu, dan juga untuk bagian roda depan kita ganjal depan belakang.
Nah ini lur, untuk gardannya sudah terbuka ya. Setelah kita cek ternyata untuk gigi nanas, gigi jantung atau gigi pion, tapi biasa orang di sini nyebutnya gigi jantung. Ini piringan. Ternyata sudah tipis, terus sudah capuk-capuk juga. Makanya dibawa lari gigi 4 suaranya ngoroknya nemen bro. Ini kalau setelannya dirapatkan, ini kan setelannya longgar ini. Kalau dirapatkan malah tambah parah ini untuk suara ngoroknya. Karena untuk gigi jantung atau gigi pion atau gigi nanas sudah tipis juga capuk-capuk. Jadi kalau mau suara gardannya nyes lagi ya, kalau kasusnya kayak gini ya dibelikan satu set yang baru lur. Dijamin untuk suaranya pasti nyes kembali untuk gardannya. Untuk lebih jelasnya kita lihat, kita buka untuk gigi jantungnya seperti apa. Dicuci baru jelas lur, barangnya kaya ngopo kok.
ya lur, jelasnya. Wah, gigi jantungnya sudah tipis kayak pisau. Selanjutnya kita buka untuk mur gardan ini, mur pionnya ini. Kita cek untuk lahar pion besar kecilnya. Konise koplak. Karena tungkunya tidak rata, ini bagian yang kena ring pinang, ini kita gerinda diratakan supaya ring pinang jadi awet. Hasilnya seperti sebelah ini ya, digerinda pakai mata gerinda kecil kayak gini. Terus diganti sama mata gerinda amplas supaya lebih halus. Nah, seperti ini ya hasilnya. Ini tujuannya supaya ring pinangnya awet, juga untuk penyetelan juga lebih awet untuk spelengnya. Karena kalau yang maret-maret tadi dipaksa dipasang, untuk speleng juga ring pinangnya akan cepet habis ya. Kalau ring pinangnya cepet habis, otomatis untuk speleng gardan nih yang di dalam nih, untuk pinang sama gigi bonya itu akan cepat longgar kalau ring pinangnya cepat habis. Jadi kita gerinda seperti ini, kita haluskan, tujuannya supaya ring pinang awet, jadi setelan
gardan atau sepeleng di ring pinang bohnya juga akan awet. Oke lah ya bro. Ini tadi karena simpang patnya kemakan sama gigi pinangnya, maka di dalam ini ya lubang simpang patnya ini nggak pakai bos, makanya dia termakan tuh. Luka-luka ya bro, tuh terlihat ya, nggak rata, kasar. Supaya halus, ini bagian dalamnya ini kita amplas supaya simpang patnya awet. Caranya ngamplas, kita pakai amplas meteran ya, dibuat seperti ini, terus pakai as kayak gini, kita pakai lem setan. Nah ini lem setannya, kita lem untuk bagian asnya seperti ini. Untuk amplasnya kita lilitkan seperti ini ya. Nah untuk bagian apanya kita lem juga. Karena kalau pakai gerinda botol dia hasilnya kasar, makanya kita pakai amplas meteran yang bagus. Caranya ya begini lur, dibikin bulat pakai as. Ini as sok depan punya Dina, kalau nggak salah Dina ini. Nah bikinnya seperti ini ya lur, tinggal dimasukkan begini. Nah ini karena kita tadi muternya searah sana, searah jarum jam, untuk bornya kita putar ke kiri supaya dia tetap ngiket ya, biar nggak bubar untuk apanya, untuk amplasnya. Kita kunci untuk bornya. Ini arah kanan, kita balik putarannya. Nah, kiri. Kita ngamplasnya tinggal begini ya lur. Nah, nah setelah diamplas hasilnya seperti itu ya lur, dia jadi rata, licin, supaya awet. Untuk simpang pat gardannya, di sini orang nyebut simpang pat gardan. Nah begini caranya ya, tadi ya kita amplas.
Kalau pakai gerinda botol hasilnya kasar, tapi kalau di amplas pakai amplas meteran hasilnya halus seperti ini ya. Ini belum apa ya, kita amplas lagi. Untuk caranya seperti itu ya. Oke lur. Wah, ini lur. Setelah dicuci kelihatan ya. Kelihatan jelas. Tuh seperti itu. Bentuknya udah marit parah kayak gitu. Ini kalau disetel rapet ya malah tambah hancur lur. Bar tuku dinggo urung puas wis hancur. Wah, ya gelo lur. Ini untuk piringannya kelihatan mulus ya, tapi kalau dilihat begini, nah, pereng, kayak deloken guys, paret tok isine. Niate nyetel tapi yo, wah akhirnya yo anyar ya barangnya. Ini untuk barang semuanya, untuk crown wheel pionnya mereknya Yusaka. Ini nah delok, wah sidone nyar lur, pion crown wheel anyar, yes pokoknya nyes kok gardane. Ini untuk harganya dibeli las 1.600.000 untuk satu setnya ini ya. Pion crown wheel PS 120 mereknya Yusaka. Tuh mereknya Yusaka. Untuk simpang patnya merek Mitsuda Spider atau as gigi satelit. Orang sini nyebutnya simpang 4 gardan. Ini untuk harganya 350. Kalau merek Mitsuda ini cukup mahal ya. Untuk seal 120 merek Pagen. Ini harganya 70.000. Supaya awet, untuk gigi bohnya dan tungkunya kita pakai washer atau ringnya pakai yang kuningan. Ini untuk satu bijinya harganya 60.000. Terus untuk yang gigi pinangnya juga pakai kuningan supaya awet. Ini harganya satu bijinya 50.000. Oke ya lur, langsung saja kita setel untuk bagian dalam tungkunya ini, untuk setelan gigi boh sama gigi pinangnya.
Ini tadi untuk ring pinangnya kurang tebel, makanya masih longgar. Kita tuker untuk ring pinangnya yang lebih tebel. Tadi 2,5, ini 3 mili. Wah, ini baru mantap, jos. Ini untuk pelengnya sedikit, dia tetap harus ada peleng. Dia harus mutar begini ya lur, karena 120 ini kalau terlalu padat cepat hancur, terlalu longgar pun cepat hancur. Jadi yang penting padat, bisa mutar begini ya lur, mutar enak. Nah, kelihatan ya. Wah. Ini untuk giginya. Sip. Ini karena tadi konesnya mutar, kita ketik-ketik untuk bagian dudukan konesnya ini supaya padat. Jadi ini tadi karena konisnya ini mutar, kita ketik-ketik kayak gitu ya lur, supaya padat. Pakai
Ini tabur yang kita lancipkan. Wah, ini udah padat ya lur. Untuk kornisnya udah padat. Ini udah mepet sini. Tadi digeser gini mau keluar sendiri. Caranya seperti gitu untuk ngakalinya. Sip. Ini kita tes untuk setelan lahar pionnya ini atau lahar gigi nanas atau gigi jantung kalau di sini orang nyebutnya. Kalau sudah dipastikan untuk lahar tidak goyang seperti itu tadi lur ya, kita kunci kuat tidak goyang, kita buka lagi, kita pasang untuk seal gardannya. Supaya seal gardannya nggak gampang bocor, seperti biasa untuk bagian pernya kita potong. Yang dipotong bagian perempuannya, jangan yang lakinya. Kalau yang lakinya ntar tidak masuk alias tidak bisa dipakai lagi ya. Yang perempuannya yang kita potong segini. Lalu kita masukkan lagi untuk yang laki-lakinya seperti ini. Seperti ini ya lur. Kita pasang kembali untuk per seal gardannya. Ini tujuannya dipotong supaya seal lebih awet atau tidak gampang bocor, karena dia lebih ketat karena pernya kita potong.
Selanjutnya kita kunci kuat lagi di atas baes kayak seperti tadi. Untuk bagian ring tipis-tipis antara dudukan gigi pion atau gigi jantung atau gigi nanas sama tungkunya ini kita kasih lem. Kita kasih lem seperti itu ya semuanya, baru kita pasang untuk gigi nanasnya atau gigi jantung atau gigi pionnya. Setelah semua ringnya terpasang dan dilem seperti itu, kita pasang untuk gigi jantungnya. Ini ada tandanya, ini ada tanda anak panah. Kita paskan tanda anak panah ini dengan tanda anak panah di tungkunya ya. Yang di gigi jantung dipaskan di tungku anak panah ini, gini ya. Oke ya bro, seperti itu untuk cara pemasangannya. Kita rapikan untuk bagian lemnya.
Selanjutnya kita setel untuk gardannya. Oke ya bro, untuk gardannya udah siap kita setel. Langsung kita naikkan untuk ke mobilnya.